Kelas dari Jabodetabek 1052. V73 dari Jabodetabek NPM. Ini NPM yang pertama saya jumpai di hari ini. V73 dari Jabodetabek menuju Sumatera Barat. NPM V73 meninggalkan Terminal Muara Bungo menuju ke Sumatera Barat. Hati-hati di jalan, semoga selamat sampai tujuan. Halo teman-teman, berjumpa lagi di vlog saya hari ini bersama Davandi 07. Jadi posisinya saya lagi berada di Terminal Muara Bungo di hari Kamis tanggal 9 bulan 3 2023. Ini pukul 10.54. Seperti ini suasana di pagi ini di Terminal Muara Bungo ya. Cuacanya ya teman-teman lihat sendiri. Seperti itu situasi dan kondisinya. Tadi ada satu unit NPM dan bus Palala Gantino yang kita jumpai di jalan tapi tidak terambil gambarnya. Oke, bagaimana keseruannya, ikuti terus video saya sampai selesai. Oke teman-teman, ini ada NPM yang kedua Sultan Kelas dari Jabodetabek. Yuk, V78 dari Jabodetabek menuju ke Sumatera Barat pukul 10.58 pagi ini. Di dalamnya ada bus langsung. Nah, laporan juga. Entah, video jalan udah jalan udah nggak jadi. Ini nggak kelihatan nih Palala berapa ini. MV78 meninggalkan Terminal Muara Bungo. Hati-hati di jalan, semoga selamat sampai tujuan. Ini anak Daro, mantap. Macin E10 anak Daro Macin Lenggang. Macin Lenggang. Oke, laporan dulu di dalam E10. Jadi Palala sudah ada 2 unit yang saya jumpai di hari ini. Pukul 11.00 sampai di Terminal Muara Bungo. Lumayan lancar nih bus masuk di Terminal Muara Bungo di hari ini. Oke, Palala E10. Ada teloletnya ternyata. Hati-hati di jalan, semoga selamat sampai tujuan. Mantap telolet E10 anak Daro. Itu ada NPM lagi tuh, baru masuk dari Jabodetabek. V76 kalau nggak salah ini teman-teman. Nampaknya lumayan lancar nih bus sampai di Terminal Muara Bungo. V76. V76 Sultan
kelas. Oke, P76 setang kelas, laporan dulu di dalam. Ternyata ada satu unit ANS teman-teman, ANS Travego. ANS ini yang pertama saya jumpai. ANS, laporan dulu di dalam. Oke, ANS yang pertama Patriot TE, laporan dulu. Itu ANS TE meninggalkan terminal Morobongo. Hati-hati di jalan, semoga selamat sampai tujuan. ANS TE Patriot TE. Oke teman-teman, berjumpa lagi di hari ini ya, di vlog saya teman-teman. 807. Jadi di depan kita sudah ada satu unit ANS ya. Di depannya lagi ada beberapa NPM. Oke, sebelumnya tidak lupa saya doakan semoga kita semua selalu diberikan kesehatan, dilancarkan rezekinya, dan dimudahkan segala urusannya yang baik-baik teman-teman. Ini kelihatannya gaspol ini, bus Jakarta Padang. Mohon maaf apabila ada salah-salah ucap ataupun isi dari video saya, semua itu hanyalah kebetulan saja teman-teman. Wah. Gaspol. Jakarta Padang, lancar jaya dan gaspol menuju ke Sumatera Barat. Patriot TE Travego Edition. Lancar jaya bus Jakarta Padang menuju ke Sumatera Barat hari ini. Balap dulu nih, mau ngeblok habis di depan, tapi banyak kendaraan, masih bertahan dulu. Ada NMAX. Ini apa nih ya, 11.09, pukul 11.09 teman-teman. NPM nampaknya sudah jauh di depan meninggalkan kita, nggak ada kelihatan lagi. Yuk masuk. Mantap, kosong.
bawang mulus. Nyuruhkan pedagang dulu. Ada L300. Wah, cuacanya bikin galau ini teman-teman. Sepertinya ngeri-ngeri melihatnya. Kamera kita masih on. Wah, mantap. Cuacanya seperti ini, ngantuk-ngantuk jadinya. Aspalnya rintik-rintik. Kalau jalannya udah ditutupin kok lubang-lubangnya. Waduh teman-teman, kita berhenti dulu teman-teman, bahaya. Oke, nampaknya sekian dulu video kita kali ini ya teman-teman. Sampai jumpa lagi di video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 18.30 Batu Multi Putra. Apa hal ini? Kok tiba-tiba nyangkut bus Batu Multi Putranya? Ada bunyi-bunyi.